KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni March kha 27 ni in ah Iran galvai tawh kisai update tawm khat bawl suk ni maw. Tunai huam sung teng pen Zogam sung thuthang hong om zaw ahih manin ah Iran galvai i gen loh sawt in ah, hih i gen ding thuthang ahih leh pen hih Iran Hormuz vai ah Trump in ah pen a beisa hun in ah Hormuz tuipi kawi na hon kei vua leh ci-in ah a vona tu in ah a thum veina bang hi to ta in ah ni 10 sung hong khanto leuleu cih thu tawh kisai leh Zelensky in ah Saudi Arabia te drone dalna huhna panpihna bek tham lo in ah mate hih Middle East gam tuamtuamte huh ding in ah tua dungzui in ah pen hih Middle East gam panin ah ama i deih vanlam kapna tawh kisai in ah huh nading panpihna deih kik ahihna thute zong tawm khat etsukna nei ni. Tua ciangin a tawpna ah hih Iran makai nung in ah Mujtaba makai thakpa pen pasal cingtak khat ahi lo, mate numei a ut khat na hi hi. Tua thu tawh kisai in ah media te i thukante i genna le Trump i pulaknate zong tawm khat ensuk ni maw. A masa in ah hih Iran te i tuipi kawi a khaktan vai tawh kisai in ah Trump in ah pen a beisa hun in ah nai 28 sung na hon kei vua leh no i meiphualpi hong kikap zansak ding hi ci-in ah gen hi mah leh tua nai 48 sung hong cingto, ni 5 sung hong khanto leuleu. Ni 5 sung a khattohna a hang pen Iran te tawh pen a kimuh tuamna mate a sim tham in ah kikupna hih galvai pen kiho theihna om hi ci-in ah hong pulak khia in ah tua paulap in ah pen ni 5 hong khanto hi. Tu in ah ni 10 sung hong khanto leuleu hi. Hih tawh kisai in ah hih leh pen a beisa in ah Iran te tawh pen kimuhsimna om cih pen hong gen khia khin in ah tu in ah March kha 26 ni nitak lam in ah ni 10 pen a kikhanto leuleu ahihnate zong hong tangko khia ahi hi. American te in ah Iran te i meilakna pen tuni tan ciang pen hong kap ngam peuhmah lo in ah tu in ah April kha ni 6 ni ciang bang pen a hun hong sotto ahi hi. March kha 21 ni in ah pen Trump in ah hih Hormuz tuipi kawi pen a khaktanna pan in ah a hon nading nai 48 sung hun pia in ah vauna hong nei hi mah leh tuni tan ciang pen hong kap ngam nai lo suak hi. Hih bang thu le late nung ah pen hih gam nih America le Iran kikal ah pen kihosimna om ahihnate pen Trump in ah a pulak hang in ah Iran te lam panin ah hih bang thu le la peuhmah pen ka nei khawm kei uh hi mate, kikupsimnate pen a nei lo ahihnate zong nialna nei maw. March kha 26 ni hih Trump le kumpi lam thunei tuamtuamte kimuhkhopna sung panin ah a genna hi leh pen hih kimuhkhopnate sungah kithuminna, kithukimna om kei a ahih leh pen galvai ah pen a beisa sangin ah na kisemto zaw beh lai ding hi ci-in ah zong genkhia in ah, tua bek tham lo ama i Truth Media a genna hi leh pen hih Iran te i meilakna phualpi kap vai ding tawh kisai pen a hun kisotto ahihnate zong hong genkhia beh lai ahi hi. Tua hi in ah Trump in ah Iran makai thuneite tawh kihona ka nei uh hi ci-in ah pulakna nei den hi mah leh pen kua tawh kiho a, kua makaite tawh kiho a nasepna a nei hiam cih genkhiatna pen tuni tan ciang dong pen hong nei khia nai lo ahi hi. Iran gamdang makaite hi ta leh amau kumpite lam panin ah thunei tuamtuamte in ah pen hih a sim tham a kihona cihte pen ka nei kei uh hi ci-in ah zong nialna hong nei khia uh ahi hi. Wall Street Media te lam panin a genna ahih leh pen hih America in ah Iran te i meilakna phualpi a kap ding vai tawh kisai in ah ni 10 a khatnate zong hih Iran te lam panin ah a ngetna zui in ah a kikhan cih bang hi lo in ah, Donald Trump ngiat in ah ama i kalsuan zia tawh kisai in ah hih ni 10te pen a sotto ahi hi ci-in ah zong hong genkhia in ah, hih American le Iran kimuhkhopna nei hi cih hun sung mah in ah zong pen hih bang thu le la a vaihawm sung mah in ah hih Middle East gam sungah American galkap 10,000 kim bang zong pen nasa takin ah puak hi ci-in ah, a kipuak ahihna ci nei maw, hih Iran American galkap makaite lam panin ah zong a gennate zong om hi. Tua hi in ah dan i et tak ciangin ah Donald Trump in ah pen hih Iran te i meilakna phualpi pen a kap nuam taktak hi khin lo hi. A kap nuam taktak hi leh pen nai 48 sung thu a piak hun sungin ah Iran te lam panin ah a zuih loh takteh a kap nuam takpi hi leh pen hong kap ek pah ding hi tua hun sungin ah. Ahi zong tuni tan ciang a thum veina hong sottohna zong hi ta in ah hong kap het lo maw. Tua kawmkawm mah in ah pen hih Donald Trump in ah a ngian khat zang ci ding maw. Hih bang thu le la a vau kawmkawm mah in ah Middle East lamah leilam tawh nasepna nei nuam ahih manin ah galkapte tuam kawmkawm in ah mate a vau kawmkawm bang in ah hong sem toto ci leng zong kikhial lo ding hi maw. Tua hi in ah hih vanlam nasepna tawh kisai, huih lak nasepna ci ni, huih lak kidona tawh kisai America hi ta leh Israel te lam pan tuni tan ciang pen hong zozo mahmah lo mate. Iran te na pen a makai teng uh sigai phial, amau i galvan bawlnate zong a kikap zansak phial hi mah leh a sih pan ci ni mate, a sih gai dong uh a pang ding phial zah dong in ah na hong sem mawk ta hoih mah in ah America na hi zong in ah Israel te lam pan in ah pen a cih nading a thei nawn lo ci leng zong kikhial lo phial zah dong ding in ah hong om mawk hi. American te lam pan in ah 90% bang kizo khin ta hi a cih pen hong sawtto mahmah ta in ah tuni tan ciang hong khia peuhmah lo banah Donald Trump i vaunate khong pen Iran ten ah na buaipih het lo mate, hih amau i meilakna phualpi kap ding vai tawh kisai bang pen Iran te lam pan in ah ko i meilakna phualpi nong kapsak zenzen vua leh no i na kipawlpih uh, na kithuahpih uh Middle East gam sunga tuikhaihna, tuisiang bualnate a kipan in ah meiphual tuamtuamte mah zong pen hong kikap kiksak ding hi ci in ah vauna hong nei mawk hi. Tua ahih manin ah hih Iran te i nasep kik, Iran te i vau kikna, thuh kiknate zong pen American te lam pan in ah na neu bawl theih hi tuan lo mate, amau tha hoih zong na nei veve, missile hoih pipi zong pen Israel te i dal zawh loh thautang hon khat zong mah zong a hoih pipi na nei veve uh ahih manin ah American ten ah meiphualpi kapsak zenzen le pen Iran ten ah a sep theih ding mate, Middle East gam sung pen a buai zo zah khop ding in ah nasepna pen hong nei to ding cih muhkholhsa ahih manin ah tua dungzui mah in ah zong pen Trump in ah zong hih bang ziauziau in ah hong sungam tuan lo zong ahi hi. Meiphualpi cih pen amah hih Middle East gam pen sehnel gam, khualum mahmah gam ahih manin ah hih meite kisiatna khat nei hen la hi leh Iran bek buai ding hi zenzen lo, Iran ten ah a kim nai huai a Middle East gam tuamtuamte hong kapsak lai hen la hi leh pen meivai hang in ah buaina haksatna lianpi tuak ding uh ahih manin ah hih meivai tawh kisai a kivau uh hang in ah tuni tan ciang pen Donald Trump in ah zong a suk ngam het lohna zong tua hang zong ahi hi. Tua ciangin ah Saudi Arabia mate, Middle East lamah Zelensky a zinvai tawh kisai in ah ahih leh pen a beisa hun in ah hih Middle East gam sung Iran te i drone kapna hang in ah a dal ding mate, a pilna a nei a siam mahmah honpi khat pen a kipuak ahi hi. Ukraine makaipipa Zelensky Saudi Arabia ah a zinna tawh kisai in ah hih Saudi Arabia ah zong pen drone pilna nei pawlkhat zong a paisak nading kisam hi, kipaisak ding hi ci in ah zong pulakna hong nei ci ni maw. Hih Saudi te in ah pen America le Israel in ah Iran kapna dungzui in ah hih bang buaina hang in ah pen Iran te i kapna drone hi ta leh missile tuamtuamte pen Saudi Arabia te Iran te lam pan in ah kap nasa takin ah hong kap ci ni maw. Iran te i kapna nasa takin ah a thuak mahmah gam khat zong ahi hi, hih Saudi te zong. March kha 26 ni in ah Zelensky pen Saudi ah hong tung in ah hih hong zin ma in ah zong pen Ukraine in ah hih Saudi Arabia lamah maw drone dalna ci mai ni, pilna neite zong pen kikhahkhia ding mate, kipaisak ding ahihnate zong a gen khin hi in ah hih Iran te i drone te pen Russia ten ah tampi tak a lei hi. Hih a lei uh Iran drone te pen Russia ten ah amau Ukraine kikapna nasa takin ah a zat uh ahi hi. Hih Russia le Ukraine kidona ah Iran te i drone te pen koici dal ding, koici leng hih drone te kapkhia zo ding i hi hiam cih pen Ukraine ten ah tua pilnate pen a nei mahmah uh, a siam mahmah khin uh ahi hi. Tua hi in ah hih Iran galvai pen a drone zatte uh Ukraine ten ah koici dal ding, koici leng hih drone te puakkhamsak thei ding cih pen nuamtakin ah pilna a nei ta uh ahih manin hih American tawh hong buai uh takteh Middle East gam sung teng pen Iran ten ah hong kap mawk ta ahih manin hih Iran te i drone dal theih nading pen Ukraine ten ah amau i huhna tawh Middle East gam sung teng pen tu in ah hong kipanpan ta mate, nasepna Ukraine ten ah hong nei ta uh ahi hi. Tua hi in ah kimuhkhopna a thupi mahmah a neihna sung vua hi leh pen Arab gamte in ah pen hih Ukraine tawh kipawl in ah nasepnate neihkhop theih nading amau kikupna zong ci nei mate, kipanpih nading, nasep khop nading in ah zong kithukimna zong pawlkhat a nei uh hi in ah, hih bangin ah nasep khop theih nading in ah ong bangci dia ong panpih a thukimte zong lungdam mahmahna le hih gam tuamtuamte i nasepna mate ong thukimpihte i nasepna peuhpeuh zong ka thukimpih ding hi, amau lamah ka pang ding hi ci-in ah Zelensky in ah Saudi a tun in ah zong pen hih bang thu le late zong social media tungtawn in ah zong ong genkhia hi. Tua bek tham lo in ah hih Iran buaina hangin ah pen Middle East gam sung namgim tui lam buaina tuamtuam hangin ah mimal i nuntak khuasakna, nasepna mate sumzonna paizonna zong tampi tak pen ong sukha to mahmah hi. A diakdiak in ah zulkengte i kipawlpih Middle East gam sunga namgim tui hi taleh, gas lam hi taleh, a dang a tuamtuamte ah pen buaina haksatna ong tunna hangin ah pen Europe gam sung nalengte a dingin ah zong pen a buaihuai mahmah thu khat zong ong hi to ahih manin ah tu laitakin ah leitung bupi nasepna mate van mankhanna cihte khong zong pen tampi tak a kithuak lawh ahihnate zong Zelensky in ah ong genkhia hi. Tua bek tham lo in ah hih bangin ah buaina gal kidona a pen drone nasepna, drone dalna cih ciang bek tawh zong ong kicing khin lo banah tu laitakin ah drone nasepna, drone tawh galdona tampi tak omna dungzui hih buaina a pen tuhun tak ciangin ah drone pilnate pen kisam mahmah, a van le a na i neih ciang bek tawh zong ong kicing khin nawn lo in ah a mi ngiat i nasep theihna, drone hawlsiamna a kipan in ah kisam mahmah ahih manin ah hih galvai ah nasepna drone vai ah pen ko zulkengte in ah pilna kicing takin ah ka nei uh hi ci-in ah zong ong genkhia ahi hi. Tua banah hih Saudi a pen a drone dal nading a ngetvai uh tawh kisai in ah pen a zulkeng lam panin ah Russia te i nasepna a zong pen amau huhna panpihna a ngah kik ding lametna a neihnate zong Zelensky in ah ong genkhia hi. Hih Middle East gam sung gam tuamtuamte ah zulkengte in ah huhna panpihna a neihna pen zulkeng a huh kik ding lametna tawh nasepna mate kilamen ahihna dungzui in ah pen hih zulkeng in ah a bang bang lamen hiam cih i gen tak ciangin ah zong la a kisap ahi hih vanlam dalna, vanlam kapna tawh kisai pen zulkengte in ah na hau het lo hi, drone lamah a pil mahmah uh hangin ah. Tua hi in ah hih Middle East gam sungah pen vanlam dalna, vanlam kapna tawh kisai amau a dingin ah tam lo mahmah mate, amau i neihpi phial zong ahi hi. Ahi zong tuhun galbuaina pen hih drone pilna pen ong kisam lo mahmah ta ahih manin ah Middle East gam sungte i kisap pen drone pilna hi in ah zulkengte i kisappi pen drone pilna ong hi nawn lo in ah amau vanlam dalna, vanlam kapna mate, vanleng kapna cihte ong kisam zaw ta ahih manin ah zulkeng in ah drone vai a huh dingin ah Middle East gam tuamtuamte in ah vanlam kapna, vanleng kapna cihte huh ding cih pen Zelensky zulkengte i lametpi khat ahihnate zong, lametpi khat ahihna pen ong kitheikhia maw. Tua hi in ah hih vai ah pen Middle East gam tuamtuamte panin ah kician takin ah, official takin ah kihuh ding, kituahci ding cih pen tuni tan ciang pen a khensat sitset mate, a kipsak cih bel om lian nai lo maw. Tua ciangin ah hih Iran makai Mojtaba pen gay numei ut hi cih Trump in ah ong getkhiatna tawh kisai in ah USA American te i thukan CIA te lam panin ah ong genkhiatna tungtawn in ah a kitheikhia ahi hi. Hih Israel le American te i Iran a kapna uh dungzui in ah pen amau a the top leader ci nei minam makai pipa uh mate Ayatollah Khamenei ong sih tak ciangin ah a tapa ahi Mojtaba Khamenei zong pen amau i makai dingin ah ong kikhanto, ong kikoihto ahi hi. March kha 16 ni in ah American CIA te lam panin ah Mojtaba pen gay na numei ut khat ahihnate New York Times te i tungtawn in ah zong ong kitheikhia hi. Tua hi in ah a pa mahmah in zong pen hih thu le la thei khin in ah ama i panmun dingah a tapa hih bangin ah gay mi khat pen a koih ding zong pen haksa a sa mahmah ahihnate zong kitheikhia hi. A beisa hun in ah hih Khamenei i tapa mate Mojtaba pen bang hangin ah a pa i dam sungin ah pen panmun ngah lo a, ahi ci om khat, hi ding hiam ci-in ah zong upmawhna bangci dei a lamdang kisakna zong tampi tak zong om ngei khin ahi hi. Tua dan tungtawn a i et tak ciangin ah hih Mojtaba pen a chiau mate gay ahihna tungtawn a pa in ah panmun pen a pia het lo ahihnate zong kimu thei maw hih tungtawn in ah. Tua hi in ah bang hangin ah hih Iran te in ah a pa in ah bang hangin ah hih bangin ah panmun pia lo i cih tak ciangin ah hih Iran makai Mojtaba cih the top leader te pen amau minam makai, biakna makai ci mai dih a mate, tuate hi in ah amau i biakna sungah hih gay cih namte limlim pen a zadah mahmah uh ahi hi. Hih bang mi om le zong pen amau khailup zah dong dingin ah zong thu a bawl thei uh hi bek tham lo in ah a dang khat ah pen hih amau i numei utna lungsim a neisak thei mate, a zahmawhna leng dong pen a lakha thei ci mai ni. Tua dan in ah nasepna ahi, nasepna pen a nei thei zah dong dingin ah hih gay a ut mi khat pen a mawhpuak lian mahmah ahi hi amau i biakna sungah maw. Tua hi in ah hih Iran te pen hih a diakdiak the top leader te biakna sungah a gilo mahmah, thukhun a khauh mahmah gam khat zong ahi hi. Hih Mojtaba i gay hi cih thu tawh kisai in ah CIA te in ah a genna pen, hih Fox Media te lam panin ah Trump a dotna pen CIA te lam panin ah gen khin ta uh hi. Tua ahih manin ah hih thu pen a taktak hi ci-in ah Trump in ah zong dawnna hong nei khia hi. Tua bek tham lo in ah hih CIA te i genna bek in ah mi khempeuh in ah a kithei pan cih bang hi lo. A beisa hun in zong hih thu le la pen amau i Iran gam sungah zong a kithei zak khin zong ahi in ah, tua ahih manin ah hih Iran gam sung hih bang thu le la hong pusuak tak ciangin ah hih Mojtaba i panmun nasepna pen nawngkai tuam ding hi, buaihuai mahmah ding hi ci-in ah zong Trump in ah hong genkhia hi. Dina gensa mah bangin ah amau makai ding khat pen hih bangin ah gay minam, gay a ut khat, gay khat pen, hih bangin ah gay khat pen, hih bangin ah numei ut khat pen koih ding cih pen amau lam pan ah zong ngaihsun zo lo kha ding uh hi. Tua dungzui in ah pen hih a pa, ama i panmun pen buaihuai thei ding hi ci-in ah zong Trump in ah hong genkhia ahi hi. Tua hi in ah hih Mojtaba gay mi khat ahihna tawh kizui in ah pen CIA tungtawn in ah a kithei hi mah leh hih thu le la tawh kisai in ah a thu le la kician sitset in ah bel tuni tan ciang bel a kithei, Trump in ah pen pulakna zong bel nei khia tuan nai lo maw. Hih thukante lam pan CIA te lam pan in ah genna vua hi leh pen hih Mojtaba pen ama i a neu tung pek pan in ah hih bang lungsim a pua khin khat zong hi in ah ama i sangsia pasal khat tawh zong hun sawtpi sungin ah mate omkhawm in ah a pasal le pasal pen omkhawm cih bangin ah a gamtatnate uh om ngei khin ahihnate zong CIA te i New York Post te in ah pulak khiatna hong nei khia hi. Tua hi in ah hih Mojtaba pen tua tunai huam sung ama i gol khit a picin khit a hih bang lungsim a pua hi zenzen lo in ah neucil a pianpih lungsim ngaihsutna tungtawn in ah hih bangin ah a pianpih lungsim pan in ah hih numei utna lungsim pen a pua khinsa khat ahihnate zong kimu kha thei maw. Tua hi in ah hih Mojtaba i tulaitak ama i panmun minam makaipi khat, Iran makai khat ahih zenzen hangin ah pen mipi i muhna mai-ah a om loh zawh pen ama i panmun neih a kipiak, a za a kipiak pan tuni tan ciang dong pen hong pusuak kha vet lo ahi hi. Hih tawh kisai in ah muhzia zong tampi tak om in ah American te in ah bom khiatna hangin ah liamna nasiatak ngah bek tham lo a khelang khat na leng dong pen zan mang hi, a khelang khat kitan hi ci-in ah zong a gen om hi mah leh pawlkhat te in ah pen ama i omna kithei leh America le ahi zongin ah Israel te in ah kaplum ding cih thei uh ahih manin ah a omna pen a im cip uh hi ding hi ci-in ah muhna nam nih om maw. Gay mi khat hi cih vai tawh kisai in ah a takpi bang hi lo hi zenzen le pen hih American te lam pan in ah Mojtaba pen makai dingin ah a kideih loh theih nadingin ah nasepna zong hi thei maw. Ahi zongin ah hih amah ahi takpi ahih lam zong pen mipi tampi takte in ah a theih loh nadingin ah a pa i makaih hun pek pan in ah a im cip hi ding hiam mate. Tuate a im cip ahih leh tu-in ah Iran mipi a panpih zaw deuh maw, hih IRGC cih minam makaite a panpih zaw deuh tuate in ah a theih theih nadingin ah American te lam pan in ah a pholak zong hi kha thei maw. Ahi zongin ah hih pen kician lian in ah bel tua ci hi, tua ci cih om tuan lo hi. CIA te lam pan in ah a gen uh hang zong maw amau thu kicing sitset in ah lahkhiat theih om tuan nai lian sam lo, lakkhia nai lo ahih manin ah Hih vai pen hi thei, hi lo thei maw. Tua dan teng hi in cin ah, tuni hih Iran galvai tawh kisai in ah, thu le lai i genna tua zah tawh mansak hi ni le maw.